mida ? Kas te soovite vanna midagi ? Ma teen sellega. Avalik eksis on maski koostatud, kamine koostuslik. On või? Jah. Okei, me anname teile maski, saate ette panna. Mida ma teen sellega? Maski kamine. Mina ja suu kandis. Kirurgi mask, mis ma teen, ma ei ole kirurg. Selles suhtes Vabariigi valitsuse määrus 282. Minu määrus number 1 on see, et ma teen, mida ma tahan. Määratud, et te peate maski ette panema väga valgus siseruumis. Ei. Juhul, kui te ei taha seda sinna ette panna, siis me võtame teie andmed. Vabalt. Ja edastame need. Vabalt. Aga kolm siis dokumenti. Mul ei anna kellegi dokumenti. Kuidas panna? Ma ei anna kellegi dokumenti. Ma tulin interneti kasutama, et... Mul ei ole maski vaja, aga dokument, et ei pea kandma seda. Nii on olnud. Aga mille alusel te politseile dokumenti ei anna? Mille alusel te küsite? Korrakaitse seadus alusel. Näidake mulle lepingut, minu ja valitsuse vajad, et ma olen ori või midagi. Kui politseiametnik küsite dokumenti... Jaa, ja kellele politseiametnik töötab, kelle jaoks maksumaksja, riigi, kellele riik kuulub minule, temale. Ja kui te vestid ära võtate peale tööd, siis teile. Aga seni kaua te töötate minu ajaks, teete, mida ma ütlen teile. On selge? On selge? Palun teie dokument. Mis dokument? Isikut on teie dokument. Aga mul ei ole. Kuhustuslik on isikut on dokument oma täistava pariigis, kus juures. Te olete minu töötajad. Jätke inimeste töötamine, mingi tehke meil kasulik. Meil on riigi töötajad. Jaa, kellel riik kuulub? Härra. Te ei pea mulle härra ütlema, et me võite olnud saa ja maa ja tee nagu eestlased oma vahel. Ei, meie töötame nii nagu meil on ette kirjutatud. Okei, sel juhul öelge härra kuningas, öelge mulle, sest te olete töötate minu jaoks. Kui me ei ole teie isikult tuvastanud, siis me ei saa teilt ka kuidagi inimesed. Kas mulle eesti keel lonkab või midagi? Mul on vaja teie isikult tagatab minuti. Selleks, et tuvastate teie... Mul on vaja 400 000 eurot. On teil või? Ma annan dokumendi, andke mulle 400 000 eurot. Te tuleksite, mul on meiega kaasa autosse. Kuhu? Autosse. Tuvastame teid seal. Minge autosse, tuvastage, võtke... Ma ei tea, võtke keegi teine kaasa, ma tulin netti kasutama, keegi ei viinud siit kuhugi ära. Oodakse. Kutsuge oma vahetuse ülem ka siia, kui teil on siuke asi. Kust jaostkonnast te tulite? Meie oleme eraldi COVID patrullijad. Mis asi? Meie oleme eraldi COVID patrullijad. COVID patrullijad? Teil ei ole minu luba minu filmimiseks, härra. Vaadake ringi, siin on mingi 400 kaamerat umbes. Kas keegi küsis teilt luba? Need on turvakaadlikust. Jaa, see on minu turvalisuseks. Ja nimi palun, amet. Triinu Suurkivi, politseametnik. Nii et nüüd on selge, kes kelle jaoks töötab. Ärme lasku konflikti, teeme siis edasi. Ei, te tahtsite konflikti, nüüd on konflikt. See on tema enda vastu. Kuidas teie nimi on? Minu nimi on siin kirjas. Kohtunikul ütlete kohtusaalis ka, et vaadake siia või ütlete oma nime. Minu nimi on Helen Kommusser. Aga jah. Kui te üle laipade astusite siit, mis te siis arvasite, et te tulete siia ja hakkate inimese ära piima lihtsalt? Aga härra, väga tore oli teie kohtada. Minul ei olnud väga tore ja ma ei lase teid ära. Ja täga. Ma ei lase teid ära, kuhu te lähete. Mul on teie nimed. Kõrde ahvi, teie.